Samoa le tunu tofi Samoa nei ma tunu e mamao malei fu mai e to fanga malu mala fai mai fanunga le lei wa u fana lupe nei Taeao fo ai o maia se yo tato vivi ma Tapua'iga le tua lo watu wae le tupu o te whaane ne ia te oe o te wha manu atu fo'i lo suafa e whaavavau lava o te wha manu atu ia te oe ia so umalava o te riri atu fo'i lo suafa e whaavavau lava se yo tātou te talo mo le anganga pa ia tātou wifo matatalo le atua o le ou le pule umalava o le atua o le foafoanga o e lava mātou te ifo ma Tapua'iga ai ua whaasifo lo watunu u le nei aso fou se yo mātou avatu lovi inga ma le whanetanga ai pangalava lea e whātau waa lava lau au auna le ala lea o te mua Israeli atuai i lau fio maia lau fio nganga pa ia e te tauto o lua le Tapua'iga lo atunu a whaia nei ina iai wai mea uma i le whaasiri o lau fio mātou te talo ma wala au e ala ia Yesu Keriso lo mātou li ma lo mātou whaola wole ma wala au atu ai nei lava amene o le whaitawina o le tuspaia ua maua le tusi tātou te whaitawina mai le whengainga fou tusi al fo mai ya luka au lona mata upo e lua se fulu maritolu o te whaitawina le fwai upo e tolu se fulu marilua se ia whaangata mai le fwai upo e tolu se fulu marifaa whaafonga maia ia fionga pa ia le atua o isi fo i pango ta e to lua ua taitai na atu whaatasi maia ia whasi o tia walato o atu mea ta ua o le urupo walato whasa taulo ia te ia i le mea ma e pango ta o le tasi le tu tau matau ma le tasi le tu tau anga vale na fitalai atu leo Yesu lo utamae ia e whaamanga lo inatu ia te ilatou awa walato le loa le mea walato whaia walato whai le vili e tufa tufai o na ofu ia whamanuia mai le atua tātou whaitau ma whaalongolongo i ana fionga pa ia ma ia tu mau atu pē ia te ia lona lava vi inga nei se ia o ili whaavavau lava amene o le a tātou whaasanga atu ia tātou tālu sanga o le talo le whaafitai tātou whaatu ese i le tua ma momoli nisi o tātou manao tātou wifo ma tatano i le tua le tua sili e se o le tua mai le vavau e o atu i le whaavavau o le tua e le ai sou a matanga e le ai fo i sou ngā taanga o oe o le tua fofoa o oe o le tua o le pule ao o oe na e whaia le langi ma le lalolangi ma mea o tumuai a wao oe o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga sā. O le atua o le alofa, ma le alofa muti vale umalava.
Ua whai foi le ato atoa lo walofa, ma whaawa onga mo I mātou, I le alofa e ao o na mātou waro lofa atu ai. O lo walofa lea, waulia I manu, e lo atunu ma Samoa nei ma atunu e mamao le nei aso fou. O le aso e whaapopo I le soifua ma le ola o lau whanau. E ui sa momoe ma malolo, sa tau mate I le ete, tau mate I le ato, se whato whala inga, e au lia le nei aso fou. Ai malo pule, ai lao ua maua ua sula, ua au lia le nei aso ona o le ao la vea I o lau fio. Whaaftai le ie ua mato ua au lia mai le toe aso le nei vai aso. A mato tepa I tua I le amatanga le nei vai aso I fe au ma vala awina. Tele fita ma whaingata na luti ai lau whanau. Safi so wa ina lo mato wola. Ai whaafitai. Wa le ai se tala mato te whaanoa noa ai le nei aso. Wa mato wa mai, wa poto lau whanau, e si I le fu o le manu malo, wa e manuia whaiva o le nawa I aso. Whanau sa atu ina atu ia o onga, sa e pui, sa e malutia lo lato wola. Feo ia I lungo ala te le vavave, ai maisi o le whemalanga I lungo ala, o ala e iai whaingata. Ai whaafitai sa e whaasaunga le muina whanau. Le ngata I lea o lo watunu. E o lo avea mataitai. Se iau o le lo le mamalu. O e o tutofi au auna I so se matanga aluenga le malo. Whaafitai le e I lo tausi malave ai. Le ngata I lea tai o au e kale sia Kerusiano I so se fata faita ulanga o e o lo o tala whauto I tu e fia o Samoa ona o lo finangano. Whaftai o lo e lavea I matauto o lua lo lato soifua I aso uma e le au noa se iau o mai le nei Taeao fou. Whaftai lo mato o tua lau fo ai le so sia o lo tamau a inga ua mato whaangaina I le aso. Ua malia I o mato manao I mele lei ua e foa I ma whaasoa mai. Whaaftai ta leni ma ngava. Ua e wha o loa ina ai o mato tangata. E tautua ma au auna I so seala ma vala awina. O au auna ma tautua ai le ngata I le malo. O kampani, o pisinisi ma so seala manuia. O whaalapu pitonga tu ma oti tonu o loa tunu. Ia e maise lau e kalesia ma le tautua ina o nuu maainga. Whaaftai au a whionga pa ia. Sa mātou whaita wina nei. O upu e le umalo na o ngā. O upu e whawhangu mai ai no mātou wola. Nei o mātou tūtū mau ma whātua tua I lau whio. O ia te oelo mātou whaamoe moe. Mātou whaaftai I loa nganga pa ia. O mea uma ua e saunia mo le tangata na e whaia. Ai whasilisili lava o na mātou whaafitai. I tōngi ola tū tasi na e tapena ina. E ala lea I lo walo pele o Yesu Keriso. Na o foina lo na soifua. Na whaasata roina na o uifo I le tunga mau. Na ia whaamala malama ina le tunga mau pungi saa. O lo mātou wala I malo lea I le whaarotanga ua e saunia. E ala I lo lofa tu noa. Tu mau I lau fio lovi inga. O le whane tanga o le mamalu ma le siri ese. Nei se io o le whaavavau lava. Awa mātou whato ese atu le ie. Pangalawa lea na o na mātou tau lo mamalu ma lo siri ese. Awa mamau lava o mātou tangata mataita ina e ao na mātou sava vali ai. Wale tonu loa tunu o Samoa. Wa mātou anga sala lava I le tele o taimi. Tele o taimi mātou te wha ono lava I lau fio. O mātou taita inga. O au nanga. Wale tonu lava lea. Tele lava na wha tumutumu lima o mātou tangata I le wha tino ina o ngā luenga.
Ai le ngata I leo au nanga ua whaasili au pule o mātou tangata. Mātou whai ma se tau iai. Ua mātou wanga sala lava ta maa. E o lava I maa whauwhaunga li lilo o mātou loto. Ua mātou te se ai pēa le li ia. Ai mātou te tari tonu. E lilo a mātou a mio I tangata. Ai le ai se me lilo I lausi le whanga e ati o mātou loto ma mawhauwhau. Le le ia lo mātou ta maa. Alo whangia si o mātou atunu o Samoa. O ani o mātou whale tonu ni se mani au nanga ua vale tu lima I lausi le whanga mamalu. Alofa whamangalo si o mātou atunu o Samoa. A veo le toto Yesu Keriso na whamalingi ina I le maunga I kale varia ina ia mamangalo ai o mātou whale tonu ma ele I lumo lausi le whanga pa ia. Au mātou whanau na watu. A wā mātou te tari tonu. O lau fio lo iai upu o le ola. Mātou watu ma mātou tari tonu le li ie te whamanuia mai si o mātou atunu. A lofangia Samoa. Ao. A mata mai lava I le au mamalu le malo ma le masiofo. Le fono a suito fia. Le ngata I leo le palemia. Malana kapeneta le pale mene o Samoa e le ngata I lea ona tangata anu se I o nai whanau lalo vawa o whanau talo sia si o mātou atunu alofa se I whaamanuia mai mātou tatonu le li ie au noa malau fio e le tino e le tonu e le tāua mea mātou te whaia mātou wala au le ie tui na atu lo mātou wola lo whangia ma whaamanuia mai. E nā fo iwa iaso mua si le fia tā penanga o le whaamoe whaamana tuina o le aso na tūto tasi ai lo malo le aso na whaavai ai sa mua I lau fio. Nei lava se mea e tau nuu pe au noa malo whaatasi mai. Ia e lofa tau to lua ma whatau nuu I lo file mumoni. Mātou wala au whaamanuia I lau e kale sia kerisiano. Whaamanuia I tofi ma wala uina. Ne fono ato I ina le ngata I lea o le lau a fono e maise le kolisi whawhaife au I malua ma le lau mua e maise o lei ofisa ia whaamanuia lau fio. Mātou wala au le ie whamanuia I taitai o nuu, taitai o kalesia, ma taitai o ainga. Whamanuia e fo I nai o mātou ta ma tina mātutua. O e o loo pō mai le whala ma whiula le mangalafu, ma tautua whaiva o Samoa, a lofa whamanuia lau o fio. E o loo I ai o whale pui ma whale mai, ia angalelei ma fesoasoani ave ese ti ngā ma vaivainga o leo langa nei a ia anga tonu ma whaamoe lau fio mea uma e manui ai mātou wala au le li ia saunia o mātou tangata mātou urufale I o manu a Taeao I so se whata whaitau langa I loa tunu ia whaatau nuu e lau fio. Mātou wala au ta maa, whaamanuia fo I le nei ofisa o le TV a lau e kaile sia, ma le whaaua wina o le fola ina o lo finangalo I asa whaiso. Maua pēr le lātou tō whā, le whātou tanga poto mai ati oe, e whaatino ai nei au nanga ia vi I ai oe lo mātou ta maa. Ia se taimi mātou whaalongo longo se aso whetalai mai. Whaau mātou whaalongo, saunia whaale nganga lau auna. Ina ia alu ma le mana lo finangalo fola ina I le nei Taeao. Le mātou te talo lea. Whaatasi ma le tele o te talo lilo le loto le tangata lava ia. E tu ina atu e whaia I ai lo finangalo. Ai aua lava mao mātou loto. Mātou te talo ma wala au e ala ia Yesu Keriso. Lo mātou o lii o mātou te talo atu ai nei lava. Amen.
O le launga i le suafa le tamā, le alo ma le nganga pa ia. Amene. Wa maua le matua le launga mai le tusi sa tātou whaitawina. Luka, lona mata upe luas fulu martolu. O te fia whaongaina le foi upo tolus fulu marwha. E whai ma matua o le nei launga. O te whaitawina whapea. Lo tama ai. Ia e whaamanga lo ina atu ia te ila tau. A wā ua lātou le iloa le mea ua lātou whai. O se manatu au tu e au ei ma whauwhaunga le nei Taeao. Ua whaupuina whapea. O le atua finangalo whamangalo. O le atua finangalo whamangalo. Taluai o no le nei asto nai. O lo au le manatu. O le atua o whauwhongia. O lea o ape foe vavai ai. E pipi ai. E la lango lea manatu au tu. E ala i le whaatau ina. O se tasi le nei o natura. E maa malama mai loa manino ai. Leo whauwhongia o lea tua. O lona finangalo whaamangalo lea. O Samoa maona talatu mai ana mua. Whai mai atu ngā sa mio e tangata. Ma ua whaina aile soifua o nisi tangata. O na tupu ai lea o se taua. E tau i aile tangata mio leanga. Ngai panga lea. Wā whaina ai fua. Le lautele o nisi soifua. Se tasi mea whapea na tupu i le ana mua o Samoa. Le ana lai o na maua se tasi ala ngā upu. Ua mai vai o le tangaloa talu sili ma vai a whai. O lono winga e a sili ma vai a whai ni tu mani a mionga. Ai a whai nai ma mai vai o le tangaroa. A whai ua mai. O lono winga ua le sua mangalo. Ai ua tofo moe mai po ua sua lua. E whapena fo i se upu. E ave i se ngafa. Ua ofi mai aini tangata ese i to tonu o se ai. Na whapelea. Ua mai le vai o le ai. Una ua ofi le ngafa ese. Po le tangata ese. Ai pe tai. Pe ama ngalo ma le lei. Na whapelea o lo atu atoa. Ma o lo o saunga le mu me uma. O le atu matangi e le mawhai o na ave sea. A whape whea o na toe mangano se vai ua mai. E whape whea o na toe maua se vai mangano e sui ai le vai ua mai. E mai le tasi mua whitalainga. O whātoe vainga po o mea ua whaavaitu uipu. E iu ina manongi leanga ma manongi alasia. Whape nā se vai ua mai. Ai le mangalo. Ma o le fo le whawhita uli. E ao o na sa ese vai mai. Ua whai ma vaitu uipu. Ma ua mafu ai whaatoe vainga. Ai sui vai mangalo. Wala vai mangalo. Mai whape whea o na suia. Le manatu mua mua o nei whasoa.
ua whaupuina whapea e mā ngalo ina ua ifo le tangata e mā ngalo ina ua ifo le tangata o le tūlea ma le anga ua māsani ai ona teuteu so se vā ua solia ma ua whaaleanga ina eni se mani le anga mātu ia whaasifo le tangata anga sala malona ainga ina ia tō mai le whaamanga longa moro lato whaale tonu mo tele nisi fonga ua talia le lei ai o nisi o i fonga ua te ena ona tupu leo taua taifo linga whapena le tū sama sani ai le whenga inga tuai nala i ona whatonuina leo singa o taulanga mo ang sala e whatonu mea te tau o na watu e le uang sala ina ia tu watu i leo si taulanga maofu watu i le atua ina ia talia ai ma ngalo le tangata angsa o se tu maseanga na matua leo tele ai profeta le atua taluai ua fai ma mionga le tangata le fai pea o le anga sala ai fa moe o le avatu fo i leo si taulanga se mea e fa umai si mea ua fa ta longa i vai le manatu o le tangata i lona ala i le fa manga loin tusa ua fai mauti noa le anga sala ma le manatu fa pea o loo iai me tua iai na ona alu atu lava ma avatu le taulanga mo anga sala ia uma fo isia mea lono winga mo fai ele tua mo tato titi se maulangi ai lona mamana fai mai le mea na tupu na toa sa ai le atua ma ua sa saa mai le whaasalanga o ngaonga mo le tangata o le ala lea na whaata whea ai le nuo Israelu ma Yuta ai o se vai matu ia fo le nei na manu ai le kalisia kerisiana na mafu ai le toe fua tainga po le reformation ona ua whata wina le au mau o le lotu po le a le matu ia le anga sala le tangata ai a lava lona tabau ainga e tutongi ai lana amiu ona solo fua lava lea ua le tautanangia ma ua le whaasalain o le unga lea no iai le ifonga le tangata mo sona maanga longa wana ona whaatino ai atangia ai le whaalata i le songi ai le moni wana ona whaima vainga ai le ai se winga ma ua fua i se sila ma iai le sila whangaati a le atua o le manatu e lua le nei whasoa na to e ifo le atua ina ia mangalo le tangata a whai tātou te toi tōma natu i le waloanga o le whanau mai o le tama na te tui momomoina le ulo le ngata o le ana whataunu uina ia Yesu o le atua lava lea ua na liu tino tangata ua toe o ia ua toe o ia ai le siri ese o le atua o na olona manu lana fuafuanga ioe ua sila mai le atua ua silinga ona tangia lona mamanu masilinga ona vaaia ona folinga i le tangata na ia whaia i lona whaatusa pa ia ona whaia i le e ia o le mea e sili ona tanguta maofo fongia ua ia ofu loa i folinga ma le natura tangata na ia whaia i le tangata
ina ia fai o ia ma whaatusa o le tangata, ina ia toe la vea ina ai lana tangata. O le whesiri tele, ai se au whapea ai le tua. Pe leo le toi lingi ifo ea lea, o vai ma ngalo, mo le ola ua tumu I vai mai. Pe leo le toi pau pau ina lea o le tupe ua sala I le fala, ma toi wha matanga o fia ina le matanga, ma le lafu lafu a, ae suia I le lafu le mu ma le tamao a inga o le ola. Oka oka se matautia ma le ofo ngia o le atua, ua whaalia I luna finangalo whaamangalo mo le tangata. Ua maliu mo o tātou tangata anga sala, ua le aisea o ngā o le ifonga le tangata, ua whaasino mai a Yesu Keriso le ifonga e ta tau e ta lia fo ia le atua. Ua whai o ia mo tātou sui, ina ua toe inu ia lava, le ipu o ona sa ta tau ona inu mia I tātou na anga sala atu I ate ia. Le winga moni le nā, o lana whitalainga whaola ua avea mā tātou matua. Lo ta mae, ia e whaamangalo I nātu I ate I lātou. A wā ua lātou le loa le mea ua lātou whaia. Ioe, mo le mai loa le tangata, wana whaate wa ina le whai o lona whaamanga, longa malona whaia o le tanga. Wana ia motu le matala langa, sa tauti ngā ai le atua. Le tauti ngā o le atua, e toe le langa I na ai lo na ola masai sai I le angsala. O le atua ua toe ifo, ina ia maangalo le tangata. Au le toe manatu le nei, whaasoa wha le nganga, o le ua maangalo, e sua malie le wha maangalo atu. O le ua maangalo, e sua malie le wha maangalo atu. I le awa watu a Yesu I ona soo, na ia tu ina atua ia te ila tau le tatalo, e tatau ona wheso o tai atua I lona tamaa. Ma o se vaenga o le nei tatalo, o lo ta ua I upu nei. Ia e whaamangalo mai a te I mātou, ia mātou ang sala. Pei o I mātou fōi o na mātou whaamangalo I nātu I a te I lātou. Waanga leanga mai a te I mātou. O le ata manino o le whinangalo moni o le li o Yesu mo le whanau o le tua. E au o na whaaso atu e le tangata le whaamangalonga le tua mo lona uso a tangata. E leo se mea le lei, lo manatu e whaamangalo a wa mionga, a e te lei loa, o na whaamangalo ni winga o nisi, wafa ina ai oe. I eile au onga wata ua o le golden rule, te whapea. Ia e whaia I le isi, e pei ona e manao e whai mai e le isi ia te oe. Ia a whaapalangi. Do unto others as you want others to do unto you. O se longo tangi lea, whamanatu mai ai a te tā ua. A whai e leo sua malia I a te oe maa ule o la whaamangalo atu, I nisi uso a tangata. Pele mafua mai, ona e leo tā ua ni tangata ua whaamangalo ina. Se langona lea, e ono whaapopole ina ai tātou, matatau, ona toe whetu nai ai o tātou manatu. Ona e whaia si o ngā o le whiau.
o lo le nei vaenga o le tatalo o le ali. E pei ona o ta ua le amatanga o le nei whaasoa wha le anganga. O se tasi le nei o natura, e whaali ai le ofo ngia o le tua, o lana whaamanga longa. Ma a whaia le o a fia i ta ua, uno ua ta le fua atu lea whaamanga longa monisi, o lona winga ua ta umai ai, ta te le o manuia i whainga ofo ngia le atua. E te le ofo lava. Pea e whaita wina, mea ta itasi ua whaia le atua mo e. Pe mai le pese e lua se lau lua se fuluma le lima le kalesia. E te ofo pe a whaita wai, mea ta itasi ua ia whai mo mea ua whaia e Yesu mo e te ofo te le ai ma whawheta. Ioe, e ta tau ono ta ofo. Ua whaamanga loina i tātou tangata ngā sala ma le ami o leanga. Ai se ai te le whaofo i au i lo whaamanga loina. Oni au mea se na whai atu i ate oe. Ai se iau whaofo foi oe. I lo whaamanga lo atu. Oni au whaale tonu mai ate atu. Ioe. Lau soe. Wa sua malia tele i le larolangi. Le fe tau iai, ma le fe morita. Ai asa ta matau i lo tātou li i whaola. Mai a ia. Lou tama e. Ia e whaamanga lui nātu ia te i lātou. Wa ua lātou le iloa le mea ua lātou whai. Samoa. Le inga leo le tua. O le kale sia pa ia ua whaamanga luina e keriso. O a mai lo soifua whaamanga lo atu. Po o sua malia i upu. A le ai ni ona tino. Nanga ngana Yesu keriso lo tato li whaola. Masa ia whapea o na whai. A lea o tātou mā ngalo ma whaola inai. Lona maliu puapua ngā, ma lona toi tū manu malo. O le ata manino le nā. O le whaamanga longa le atua. Ia tū mau ia te ia lona lava vi inga e whaavavau lava. Amen. O la tātou vivi atu le tua i le pese ua saunia e le au whai pese.
o le tatalo whamanuia. Kato wifo ma tatalo i le tua. Au lou manuia ma lou file mu le tua le tama. Le lofa sili sili ese o Yesu Keriso lo manto li ma lo manto faola. Ma futanga le mo tusia malau lava fio anga poia. Tu mau mai pea ya Samoa malunga o i mato umanei ma le larolangi atoa. Nei se yo o i le whaavavau lava. Amen.